Yaj Xeeb Nim thiab Laus Fwv Kis txoj kev hlub. Thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv soj qab taug lw saib zaj dab neeg ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus. Ua ntej tshaj plaws thov nej kom like thiab subscribe kuv tus YouTube ua ntej, es thaum kuv tso cov tshiab tshiab nej thiaj li pom. Ua tsaug. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub hauv lub zos Paj Tsua Ntuj, tseem muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub heev. Tus hluas nkauj muaj lub npe hu hais tias Yaj Xeeb Mim, tus hluas nraug muaj lub npe hu Laus Fwv Kis. Laus Fwv Kis yog ib tug tub uas zoo nraug heev nyob rau tiam ntawd. Nyob li ntawm Yaj Xeeb Mim los Yaj Xeeb Mim kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev. Txawm muaj ib hnub ces Laus Fwv Kis yuav tau mus ua hauj lwm nyob kev deb, tsis paub hais tias yuav mus tsawg hnub es Laus Fwv Kis thiaj li rov qab yuav tau los ntsib Yaj Xeeb Mim. Txij li thaum Laus Fwv Kis mus lawm, ces yeej tsis pom Laus Fwv Kis rov qab los li. Cia li ua rau Yaj Xeeb Mim mas nco nco Laus Fwv Kis kawg nkaus. Txhua txhua hnub ces Yaj Xeeb Mim yeej tuaj nyob nram Yaj Xeeb Mim lawv lub qab zog es zaum tos seb puas pom Laus Fwv Kis rov qab los. Thaum lub sij hawm twb dhau los tau ntau xyoo, los yeej tsis pom Laus Fwv Kis rov qab tuaj ntsib Yaj Xeeb Mim li qub li lawm, thiaj li ua rau Yaj Xeeb Mim mas tu tu siab. Yaj Xeeb Mim ces yeej tos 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 Laus Fwv Kis tau ob peb xyoos, yeej tsis tham ib tug hluas nraug li. Txawm li ntawd los yeej tsis pom Laus Fwv Kis yuav rov qab tuaj, vim yog Yaj Xeeb Mim txoj kev kho siab thiab txoj kev nco Laus Fwv Kis. Muaj ib hnub ces Yaj Xeeb Mim kho kho siab thiab nco nco Laus Fwv Kis, ces Yaj Xeeb Mim tseem pais zaum rau tom ib tug kwj ha loj loj es huab cua txias zias thiab seev seev txog Laus Fwv Kis. Lub sij hawm ntawd ces tseem yog lub sij hawm uas tsov tswv xya lawv los dhau rau ntawm Yaj Xeeb Mim lawv lub zos, es lawv hnov Yaj Xeeb Mim seev txog txoj kev kho siab, ces lawv thiaj li los tos thiab los coj Yaj Xeeb Mim. Nyob rau lub caij lub nyoog ntawd, tsov tswv xya tseem muaj hwv cheej loj heev, yog leej twg kho siab thiab seev txog txoj kev tu siab, ces tsov tswv xya yuav tsum los coj kom tau xwb. Thaum Yaj Xeeb Mim rov qab los txog tsev, ces Yaj Xeeb Mim cia li muaj mob, ib hnub mob hnyav zuj zus sawv tsis taus li. Lub sij hawm thaum Yaj Xeeb Mim mob hnyav hnyav li no, ces cov tsov tswv xya lawv niaj hnub niaj hmo los soj Yaj Xeeb Mim, thiab lawv tab tom yuav muab Yaj Xeeb Mim txoj sia zais, es cov neeg xav hais tias Yaj Xeeb Mim tuag, ces lawv mam li los coj Yaj Xeeb Mim. Tom qab thaum Yaj Xeeb Mim tuag, ces lawv kwv Yaj Xeeb Mim tuaj faus rau pem roob. Niag yawg tsov tswv xya thiaj li tau coj nws cov tub teg tub taw, es lawv los muab Yaj Xeeb Mim khawb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg ntawm no nws muaj ntsis ntev, ces kuv ua phaj ib los xaus li no. Es kom like, kom share thiab kom tiv tam kuv tus YouTube. Kuv yuav los tso phaj ob sai sai tom ntej no nej thiaj li pom. Ua tsaug.